Bon bini na otro mensahe di dia. E tema anual ta Intimidat ku Dios den e lugá sekreto. Mi ta yama mi pueblo for di aktuashon públiko pa un enkuentro privá. E seri semanal ta drenta den intimidat ku Dios. I e palabra di awe ta habri. E teksto di Beibel awe ta for di Salmo 139, 23 pa 24. Skrudiñá mi, o Dios, i konosé mi kurason. Purba mi i konosé mi pensamentunan. Mira si tin den mi algun kaminda malu i guia mi riba e kaminda eterno. E palabra original for di hebreo ta lev. Nifikashon ta Kurason e sentro di bo bida kaminda bo pensamentunan, emoshon, boluntat i desishon ta nanse. Dios no ta buska solamente bo palabranan, e ke bo kurason. Intimidat ta krese ora nos habri tur porta pa Dios sin kubri nada. Dios konosé tur kos tokante nos. Sin embargo, e ta spera pa nos habri nos kurason boluntariamente. Intimidat no ta basá riba aparensia, e ta basá riba onestidat. Dios no ta impreshoná ku un bida ku ta parse perfekto. E ta traha ku un kurason ku ta dispuesto pa laga e transform'é. Ora nos habri nos kurason pa Dios, Su lus ta iluminá loke mester kambia i Su amor ta kura loke tabata kibrá. E akshon ku nos por tuma awe ta puntra bo mes, Tin algun parti den mi kurason ku ainda mi no a entregá kompletamente na Dios? Dediká un tempu awe pa papia ku Dios ku tur onestidat. Laga E mira tur kos den bo kurason. Hasi e orashon aki ku mi. Señor, mi no ke skonde nada for di bo. Habri mi kurason pa bo. Skrudiñ'é, limpi'é, renob'é. Laga mi no biba tras di un máskara, pero den sinseridat dilanti bo. Yena mi ku bo amor i guia mi den e kaminda eterno. Den nòmber di Hesus, amèn. E frase di dia ta, Intimidat ku Dios ta kuminsá ora bo habri bo kurason kompletamente na dje. Ami ta Silvana Angeli i esaki tabata e palabra i e mensahe di dia di awe Pa bo i ami. Laga nos bisa te mañan ku poder di Dios den otro mensahe di dia. Dios bendiciona bo.